Bawah. Atas bek. Atas bek sebelah. Sepiaq rujak dengan nine demen saq beli foto, pinten jengep benes tunggal. Baik. Ronde yang pertama dari Prilly Klasik kita saudara Oda tentunya. Bersiap-siap dua kubu antara Ken Arok berhadapan Ombak Terang. Tepuk tangan penonton. Iya, lamun bila iya dia terang, iya Ombak Tenang lawan Ken Arok. Baik. Bersiap-siap dua kubu. Merah, merah. Merah tandanya berani. Putih tandanya setuju. Ya, pantang untuk mundur. Itulah pesan pria sejati. Baik, ronde yang pertama. Ya, ya, ya. Lemari. Ayo, ayo, ayo. Ketiak, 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 ketiak. Nggak parah-parah, wes kiro. Aduh. Sawer, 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 sawer. Ye, rawe, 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 rawe. Yo, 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 yo. Sawer, tokol melinggih toko. Apa nila tanduk kama ari dengan tengari. Tanduk nila terong-terong doeng lesu itu. Apa nila tanduk kama ari berayan kaji. Apa nila tanduk kama ari berayan kaji. Ini pakai wa ibu kama ari betantu matu. Baik, inilah ronde yang kedua. Ken Arok. Ombak Tenang. Yo, apa, apa, apa. Aduh, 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 aduh. Wah, ini bahaya. bawaq kekuatan apa. Apalagi lamun sampai kena kram, ya. Wadah, bahaya. Bahaya, bahaya. Ngengket, ngengket. Pesopoq, pesopoq jauq leq kelaq. Kadang dia sedih. Pesopoq, ya pesopoq. Biaran dia kepengsal pendekaran. Ya, ya. Pantang mundur. Walaupun kepala bawah kena, tapi pantang bicara dua kali. Berani karena benar, takut karena istri, katanya Bang Tigor. Hai. Rembang esaken jelas esaken. Ada mesopoq pendekaran. Esaken, esaken, esaken. Ya, saudara, bawah. Atas bed. Atas bed, sebelah. Habiskan, habiskan, habiskan. Hei. Ya, tapi habis. Gotong royong bersama menangkap ikan. Gotong royong bersama menangkap ikan. Mari sawer, ayo sawer, ayo sawer, ayo sawer. Selain seket, satus, sayan bagus. Satak, 300, 500, sayan tolak. Bila ngomong kance bocah dia biasa. Lamun bilang kance bocah dia bergerak. Lebih enak masuk dia berpotong. Pinang-pinang masuk. Mari, ronde yang ketiga. Ye, jangkeping tiga punang yuda kena mesah tempat penonton ada kang punjul sapa anu begitu. Lemari. Putri belum berbunyi tadi, mereka sudah menghentikan itu karena balik alias tenaga yang sudah terbenturan. Baik. Tiga ronde sudah diselesaikan dengan bagus. Tinggal satu langkah, satu tangga, satu ronde lagi. Siapakah di antara dua pepadu kita yang main tadi malam bisa bertemu mimpi dengan Sang Ayu Dewi Fortuna? Ken Arok ataukah Ogas Menang? Ya, dimaklumi penonton untuk besok sore dari Janapria berhadapan dengan Garuda Muda Mataram hari besok, besok sore. Ya, hari besok sore Garuda Muda Mataram. Ya, Garuda Muda Mataram, Raden Rungkang, Ijo Rungkang dan Kamandaka. Ya, Rungkang. Amuk, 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 amuk. Ayo, ayo, Ken Arok, ayo, Om Basra, tunjukkan kebolehanmu. Ayo, tunjukkan kebolehanmu. Karing-karing sekedepan macam merah. Takar, karing sebelah takar, takar, takar. Oh, amuk, amuk. Ya, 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 dah. Ya, sekali lagi untuk besok sore, yang main Garuda Muda Mataram ada Raden Rungkang, ada Ijo Rungkang, dan ada Kamandaka tentunya berhadapan dengan bintang-bintang pepadu dari Janapria, tentunya asuhan dari Ayu Rizal Arya Kemar akan turun dengan anak buahnya yang top. Terima kasih MC Pemoro pada bahasa Inggrisnya, sampai jumpa besok sore dan mudah-mudahan selamat dalam perjalanan. Pertandingan besok ada Garuda Muda Kota Mataram.